Lungset tah in ana kun u te hin mit sing ta diu te. Pakai in Mosi koma chun, na dinna mun chu mun theng ahi, na kengkoh sut lhan. Abanin Joshua henga chun, Michael vantil kimusah, kilahsah kit tan. Na dinna mun chu mun theng ahi, na keng chu sut lhan tin Joshua jong asut lhahsah kit. I lo diu gam hi gam theng ahi jeh in, aboh pum in akilo thei poi. Akiphonna mun jong mun theng ahi. Eipeh got u jong hi gam theng ahi bou ve sopite. Aboh kiti le thet um popo chu Pakai in agam a dingin aphal tapoi. Tuni in ibohna ho jouse u na pailhah u te, na seplhah u te. Lai mun a tao ho jouse hepan thu ina pe. Gabriel vantil in, avantil ho jong thuneina eipe. Hilai mun a tao ho jong, lungtheng tah a tao le tao lou ho jong ka vekol uve ti. Lungtheng tah a tong le tong lou jong ka vekol uve ti. Hilai mun hi mun theng ahi jeh in, atheng lou ka dei pouve ti avantil theng hoi. Gabriel vantil ahung in chun, atheng, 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 tia seraphim ten avahchoi chim louva hatchungnung Pakai mun theng ahung kei jeh in, akiphonna mun a chun nom nom tou ding akigot vangin aphal poi. Anodoh loi anomsah jeh. Tunin sopite ho thahbeh in, hilai mun a tao ho jong thahbeh in kithah gel kit u te. Ei chu i mihing lunggel u, i tahsa ngaichat asan teng le hepan na atong ji poi. Pathen chu lhagao hin lhagao a na atoh ji bouve. Pathen chu thutah hin thutah bouva pansa na atoh ji bouve. Pathen in tahsanna a bou na atoh ji ahi. Athupi i nit jal uva tuni chan hi i nam u dam ahi bouve. Thupi la tua phatah i nit u chu hilai mun a lhagao mi i ti kong pau hi. Ka gel jin ka ngaito jin. Tu chung nang le kei in Pathen thupeh nit louvin, tao louvin, lhagao mitlhi seng louvin hilai mun a um ta leu hen. I nam u, i sopinu, i sopite niu keu eipoi. I numei ho jouse min kichepna nei. I sopipa u bou, alu kitan ding ahipoi, alol kitan ding ahipoi. Akitan lah jong kei jong ka pan kha thei. Tuni in, i sopite niu, tuni chan geiya tibah a kihol mo a, kichepna a thang deh a kilha chu, kichan pan pan chu, kihom thang deh chu. Mi khat mi ni bou hilou, i nam pumpiu chan thei thil ahi. Ahin tunin Pakai in hiche gal hi i taonau mitlhi in mangcha tai. Na taonauva kona na nam u ka huhhing ding ati. Nisin lhagao mei ti kong in anti tai. Ho, chol jongle ka chol e ti louvin. Shutdown kibol jongle, i na tou thim thei ka hipoi nati in. Na hung vaikon jing nisin. Seiset japi ging louvin hilai mun a na tao jing in. Mi na mu lou, na mu tah jing. Amun theng a bohkhum dilsuh in mitlhi na seng jing in. Tunin nang mitlhi jeh in Pakai i nam u, tuchan gei in i gal u eituh kit peh uve. Mi 100 200 bou thi ding ahipouve. Tuchung gal hi sang som sang ja sim a thi ding ahi. Ahin Pakai in tahsa in jong eihuhdoh tauve. Eihuhdoh tauve. Gal eisatpeh tauve. Tunin jong adeh deh na tahsan ho, nampi kitundohna dinga khompi nasem tan, eisem tan. Amusit pen, min amu neo pen ho hijongle hon Pakai, kamu neo pouve, kei dinga alen pen nahi. Nampi khompi, nampi lhagao mitlhi, na mitlhi jal a chu, tuna inam u hi vannoi hetna hung kitung ding. Akhanga jong khang som phattheina neijui ding u. Van muna tonsot a Pakai anga gou ilo diu ahi. Hitabanga angailut kouna oja athupeh ni cha nahi jeh in, tunin Pakai nachunga lung alhai e. Pakai nachunga lung alhai e. Lhagao meipi konga pang jouse online hihen lang, hilai muna hung ta ho jouse, Lhagao Theng nachunga kipah e. Lhagao Theng nachunga lunglhai mong mong e. Ajeh chu Pakai thu nangai jeh. Kilhaina gantha sanga Pakai ngailut kouna najah ding chu Pakai nadei ahi. Thilto sanga, thilpeh tamtah natoh sanga Pakai ngailutna nadei ding chu adei joh ahi. Tunia tahsanna jal a, ngailutna jal a, athupeh ni, niseh a hilai muna, jo chana, lhagao meitih konga pang ho jouse. Gabriel in kipana thupha eipohpeh jeh. Pakai in jong kipana thupha eipohpeh diu ahi. Hallelujah. Thil tamtah eibolpeh sao jong um tan, eibolbe peh nalai diu ahi. Ahung tengle hin pohpeh diu ahi. Pacha ihiuve. Eihin pohpeh teitei diu ahi. Mabana jong ikinepnau lhaso pou tin. Itahsan nau long louvin dingdet chah kheh utin. I Pakai jouvin Calvary gal chu keiman ngailutna kajo ahi ati. Thil dang a ijo lou diu ahi hon jong. Chihnan jou pou hite. Hausatnan jou pou hite. Boltheina jin jou pou hite. Inam sung uva, isung uva gal jong hi ngailutna a ijo thotho diu ahi. Hallelujah. Lungset tah in nakoma chu tuh kit in lang. Pakai in nam pumpi diuva thupeh lenpen a eipeh u chu, chungnungpen a kapeh chu, keiman nangho kangailut bangin nangho khat le khat kingailut uvin ati. Ngailutna ibouve, inam u kitundohna dinga ngailut jal a ibou. Pakai in eihilsa bang uvin, ikom ikoma cheh chu kahin ngailut jing ding nahi, tin onem heuvin ngaitah in seute lungset tah in. Henge, kipa ume, Pakai min in hah tautin. Taona hun masa, bih masa nalut utin. Hiche dinga hin, chomkhat itaonau kithopi dingin, tilkhouna thu ho, Pathen kamchang ho, lunglut tah in ngai uvin lang nasim utin. Tuchung Pathen Lhagao Theng thuphon sunga hin inampiu common number, popular number, Pakai in aha mansah pen number lah a number 3 hi Pathen in aha mansah pen khat chu ahi. Pathen khat seh seh ahin. Khang thum a, phat thum a na atoh bangin, Thuphon bung 1 chang 8na a chun, aum a, aumsa, ahung um kit dinga Pakai Pathen hatchungnung chun, keima Alpha le Omega kahi ati. Achesa a jong Pa phat laiya Pa hina natong. Abana tahsa phea hunga Chapa hina a, Chapa khanga tahsa a, vannoi nam deilhante ana vil a, ahung lhung ding ati tu Lhagao Theng khanga hi, Pakaiyin tu khang ngeiya hi ahung um ding pa, Hatchungnung Pakai Pathen in hiche khang thum sunga na atoh bangin hin tuni hin inam sung uva tuchung Pathen in eingailut u kouna gal sunga hin thil thum hi nasatah in apopular lheh in, number thum hi gal hung kipat jong chu ihet bang uvin, May tarik 3 chan in gal hung kipan in, akum jong chu kum 2020 le ijat ham, thum ahi kit in. Chule Pakai in hiche gal sunga eiho nam hi eikou nau hi jeh chun, Pakai in atum beh in anampi a eikou hijongle amopohna dol in Pakai in nampi thalheng in chun mi thum Pakai in ana kouvin, nam lamkai akouvin, nam houlhacha akouvin, nam haosa akouvin. Pathen jal in October 2023, 10 in chun thuphon in ahin sei tan, na masang uva hin muthim lhangkhal jong thum aum nalai e anti. Muthim lhangkhal jong chu thum aum in, lha thum sung hung tao jouvin, Pakai in December 25, 2023 in chun muthim ho jong athum in, nataonau mitlhi a konin, vantil theng hon amangchauvin, nasuhvahpeh tauve, tina ahi. Hallelujah. Ahile hepa in hung tao jom uva chun, gamtip gam jong anai dan chu, akal a sei dingin chun, kal ijat ati kit am? Thum na. Hiche jong chu eihin sim suhsuh peh uvin, countdown. Three, two, one, half, half na. Hiche chu lha nga sung in sep uvin, March 31 a kona chu kal thum ahin ti ahi. Hiche chu August 29 thuphon. Itaonau hiche lhagao mi iti kong u. Kum khat lhinna kitohchat nikho 365 lhin ni. August 29 nin thuphon aumin, hiche nikho chun Pakai in nakalse ding ho jouse jong nasep lhing tauve, nasep chai tauve, alhingset tai tina ahi. Hallelujah. Ahile, Pakaiyin gal jong hi, nangho nam mite le nagalmiteu chunga thil lhung ding tin, Isaiah bung 37, chang 30 a konin chun achaichan ahi. Hiva kona ina mu uvin, Pakaiyin bituh khat ana neiyin, athuhinga eina houpi nauva chun, kum ijat atiyam, kum khat, kum ni, kum thum lhinna le, nangman lengpi leihon nakibol ding, aga naneh pan ding ahi nati ahi. Hallelujah. Kum thum ana ti kit in. Hin hiche jouse lah a hin tunia hiche thil thum hi thil thupi mong mong ahi. Vannoi pumpia hin games lah a, games lenpen, minthang pen chu Olympic ahi. Kum li jou dan sih le aum jin, dan sih le aum jin. Ahile hichea hi vannoi pumpin sports item, discipline chom chom a kitetna, kum li sunga min kigotna neiya, hichea chu medal sangpen, medal thum kichuna nei jiu. Gold medal, silver medal, bronze medal. Thil thum chu kichuna nei jiuva hiche muna a medal sang ho chun agam hung lhun teng le agam mite hon nasatah a sum hihen lang pai hihen lang min hijongle nasatah a hung minthang ji. Medal thum. Tuni nikho hin Pakaiyin eiho a konin hin, eiho nam atunna dinga hin thil thum hi Pathen in ana dei ahi. Avel vel a ina phonpeh sau ahin, ahin, hiche hi isumil jiuvin. Kicheh cheh in tunin jong hin vel sim kit in katin. Anikho hile 17 June 2023 nia Pathen Lhagao vin eihoupi nau ahin, indan sunga eihoupi nau ahin, adeh a houlhacha ho atumbeh a eihoupi nauva chu asei ahin. Hiche hi keiman kasem loule koimachan semdoh ponte. Nanam u jong keiman katun loule kitung ponte. Nagal u jong keiman kasuhphat loule koimachan supha ponte. Keiman kakouna o najah uva, keiman kangehna, nagam u katunna dinga kangeh thil thum aume. Tunin keiman athenglou ho na in mun u, nalou mun u, keima douna le kahouin mun theng ho jong, keima douna a nasuhboh uva, nabol chengse ho keiman kapailhah ding ahi. Hiche ho khu keiman avelin tung taponge. Nagalmite khut in kapeh ahitai. Tunin nanghon natahsan uva kakouna banga naum uva, thupeh banga kalhacha hon namopoh nau dungjuiuva, nahin khop kit uva, lhagao mangthai asang aja kitol ho hi nahin puilut kit uleh, keiman nagam u damsah inge katin, asanga achan thuma hoijon, lenjo in kasem ding ahi. Tun keiman kangeh kalhacha ho, nam lamkai ho le keiman kagam sutup dinga, vengtup dinga kakou haosa ho, nangho chunga mopohna kapeh banga hi, mopohna kapeh ho nasumil tauve. Hiche ho khu nasemtup uva keiman kathupeh kangeh thil thum a hi ka-anga, thina hinkhoa thengtho tah a ka-anga nahin bel tenguleh, nagam sung u pah banga kalonsah a, nagam sung u natu nachau chung keiman phattheina chang uvintin, chutengle nagalmiteu sang uvin lenjo le sangjon nagam u katun a, amaho tun amaho khutnoiya naum uve. Hiche hi amaho nangho khutnoiyin um tauvinte. Hiche keiman kangeh thil thum hi nahin toh uva, nahin bulhit tenguleh, nagam u keiman pah banga long ding ahi. Hiche thil thum bou hi kadeije. Pathen in athahbeh in nampi diuvin, akamchang, athuhing, athutah te ho phatthei bohpeh kit tauhen lang. Hiche thil thum bou chu hepa in kicheh tah a eiphondoh peh u ahitan adei chu. Israel te ho chu Pakai in dan thu 10, thupeh 10 apeh in, anit jou pouve. Tunin Pakai init jou diu, isuhbulhit jou diu eihet jeh uva chu, jangkhai thet a, potlen tah jong eipohpeh pouvin, eigotpeh pouvin, Pakai in nam lamkai ho, houlhacha ho, haosa ho, ama ama tato cheh in Pakai in pot apeh in, hiche thupeh chu anit ding uva Pakai in, van Pathen in, Hebrai jihpan asei bangin, van ngailut kouna chang, van kouna chang kha, van kouna o atuina tep khasa ho ihi tauvin. Hia Pathen o ijah masang u chu inom nom in um thei nau hite. Tunin kakipana lenpen chu, chim kachim thei poi, hilai tah hi Pakai in, hilai muna Galjang Resort koma duh len pham, tiha. Hilai idoh ni vang sei chu la na. Accident bol len. Hilai masa sei tan, agam neite, achengte ahi ti chu, atong ho khu na. Keiho dam a te, tui a te kahi pouve. Galjang a te kahi pouve, lai mun a ho agam neite ahi ti chu. Si khat jong chu, bul khat jong chu anei um chu. Kol khat jong chu, khoimol jong chu anei um chu na. Gamvet mol jong anei um chu. Koubru jong chu, mol jong chu anei um hi chu. Akhuti ahile tunia, Akipana lenpen chu, kho jong gam jong haosa anei um ji. Ipu ipan gampi gampu ana ti ji. Si khat bon chu anei um mai le tuni nikho a Pakai o ijah masang u chu nang nam kei nam ahi. Kuki nam ahin, Zomi nam ana hi. Na. Zomi ho dinga Zomi nam hi chu. Kuki ho dinga Kuki nam ana hi chu inam u hi. Pakai o ijah masang uva chu. Ahin Pakai in July 28, 2023 ni chun tukal kanam, nanam ahi tapoi, keima nam nahi tauve ati. Hallelujah! Inam u hi koima kichepna thei ahipon, nang nam kei nam ahi tapon, aneipa Pathen ahi. Hallelujah! Namdang jouse hi mihem nam ahin, eiho nam vang chu aneipa um ahi, Pathen ahi. Hallelujah! Chulai tah hi eiho nam iloupi nau ahi. Ijat chomna pau ahi. Pakai nam ahi tah jeh a chu, inam u kong tol hi, Pakai ama mama na tol ahitai. Hallelujah. Ama thu bou, keima thu bou chal ding ahi ti chu hepa. Ijat in rally chiu tin, chiu hite apha e. Ijat in government toh kihou jong leu hen, talk nei jong leu hen. Ijat in UN gabel jong leu hen, tunia Pakai jin eiho nam kithopi dinga Pakai in UN jong atung poi, PM jong atung poi, koima atung poi, Pakai in atun chu. Vannoi pumpia thanei pen gam, super power choi, US President Pathen in eitunpi nauve. Hallelujah. Keima tun chun keima dei abol ding ahi ti chu. Pathen in Pathen natoh ti ngai le, vannoi pumpi mu dinga natoh ahi bouve. Tua ihina pau hi, voivun silte hiu chu eiho hi. Ihina pau hi, ikihetdoh jou nailou u chu jongle, ihina pau hi vannoi in ahetdoh nailou chu. Voivun silpa banga chu, asunga chu lama chu liljem, khangthah set hi, ahivang tehsevun aki-ah jeh a chu, tehse dan a agel u chu. Ahipoi ama chu, gollhang khangthah melhoi set hi, tehse ahipoi, hallelujah. Hiche banga eiho nam jong hi, koima kichepna thei nam ahipoi, koima noise thei nam ahipoi, hallelujah. Inam u hi, Pakai in Jacob chu, keiman Israel tin phatthei kaboh in, nangho nam vang Israel tin phatthei naboh pouving katin, ngailutna kachate a phatthei kaboh nahiuve. Hallelujah! Van laltouna sangpen a toupa, Pa cha kahi. Hallelujah! Chulai tah chu iloupi nau hi. Hichea chu vannoi hi noi uva hung kun ding ahi. Hichea Pa chate hi jeh uva chu Pa in ikhankho diu ahi nai. Imakho diu ahi nai. Amu soh kei e, i Pathen u mitcho Pathen ahipoi. Amu chengset a Pakai in, a-o chang kamchang tah eivil u. Keiho a kona hepa in, ama chu atheng ahi jeh in, nam mipite hon, tuni in, kakidah thil thum kaphon nom e, jan hin Doctor Pu jong asei tan. Pakai in, akidah hicheng thil thum chu ana phongdoh tan. Akhatna a chun self, nangma ding bou kigelna, adeh a kalhacha hon. Nangma ding bou kivetna, nangma ding bou kigel a. Amangthah ho vetup louva, namopohna don lou hel a. Sum le pai vea na natoh hi. Nangma nopsahna dinga, nangma self, own self, nangma self style. Thingnoi ho khu kiminvo nau hoi chu, news a ahin teng ule. Amaho sunga chu, ana la nal ji chu na. Akiminvo na, rank ho khu na, ho nem ranking het di chu. Ahivang government in ahin sei teng le, self style commander ti ho bang ti ji chu. Self style na. Hichun tuni hin Pathen in ama lungcham a, ama lungdei bouva, amangthah ho vetup louva houlha chon sum le pai, Pathen lhacha khat chun sum soh toh Pakai soh akop chu Pakai in kakidah e ti bou chu. Ama Pathen lhachan kigel jongle Pakai in akidah thil tongkha nalai houlhacha hi. Hichu kakidah ahi. Pathen cha in kigel jongle chun, nangma in, Pakai in, kamaicham mun theng nasuboh tauve, nathil thenglou bol ho, kamaicham nasuboh uvin, hia tunia keima in, houin, kamaicham jong keiman kahal theng ahi ti chu. Kasuhtheng ahi ti chu. Pathen cha khat kahi a, atheng athenglou detkhen lou hela, Pakai kipah ding ham tia nangma in sum namu phot phot, hoilama kona nalah hijongle, maicham a nagatoh ngam chu. Pathen chan abol louhel dinga nabol ngam chu, Pakai in hiche laitah kakidah ahi ti chu. Pathen namlhan hita, Christian kahi, Jesu katahsan e, tita a, Christa tipum khat, phekhat, boukhat, thisan khat, lhagao khat kihita a, van mana kinekhom ta a, hinna changlhah kinekhom ta a, hintui kidonkhom ta a, songpui a kona puttui ho kidonkhom ta a, hiche nunga chu kibung khen, loitum sem. Abung abunga kiloina, achang achanga kiloina, aphung aphunga kiloina. Tahsa lam joh ngaisanga, tahsa kibung khenna ho jouse pailha louva, Pathen khat ahi lam geldoh louhela, abung abunga, achom achoma ngailut sanga danthu nakilhenna laitah pa chu Pakai in kakidah e ti chu. Houbung dan chu ikhen u hi chu. Inam u hi tal dia lha chu hiche dan chun. Pakai in hiche jeh a chu Pakai in hiche jeh a chu kanam lhan nahi theina diuva, keiman hiche dan a kona naum diu kanom. Kipa ume. Operator feltah. Manbei a namu, manbei in homun ti banga hilai muna tong ho jouse hin kivalun tah a natong ji hiuvin. Hallelujah. Mo chunga kipa thu isei uvin. Hin Pakaiyin kibung khenna hi, kilang khenna hi, houlha chu eikou ni uva chun, June 18, 2023 nia chun, ipau hung kapte, Pathen Lhagao Theng chun. Amijapa mangcha in alhingsoh tan, ahung kap tan ahi. Napau kei khat kahin, nangho chunga kalhasetna pen, kalungnatna pen, kapohnat pen chu, houtum neiya nakigel uva, abung abunga nakikhen pau hi, napau keima kalhisona pen ahi, atin ahung kap tan ahi. Hiche laitah chu hepan ikibung khen pau, hepan akidah hi chu. Tunia Pathen kouna kaja tai natia, hicheng thil thum chu nakidah theilou lai ahile chun, nang jong nakikhol phat ngai hi sopi. Kipumkhatna toh kibung khenna chu hoijoh chu nakilhen am? Ngailut toh danthu chu hoiche nakilhen am? Vannoi gam toh Pathen, vanlal toh natopa ama hoijoh nakilhen am? Tuni nikhoa gam kilhen atam nalai e, inam sung uva. Keima nei kilhen uleh gam jong kapeh ding ahi ti chu hepan aumsah chu. Tunin Pakai in danthu sanga ngailutna eihon ikilhen uvin, akilhen theilou tamtah um nalai je. Kipumkhat ding lunggel ngaito mong mong lou hela, kibungkhen ding lunggel, sahlhanga kikhen teitei ding, gong nalai, dimset nalai, dalha joulou, Pathen akidah thila kibol nalai. Inam sung uva, nam lamkai in seitauvin, hilai mun a taosah in, achom beh a kou ita nam lamkai ho jouse, adeh in KNO sunga lamkai ho jouse kikhom khom uvin. Hepa in Lhagao Theng chun tao uvin atin ataosah tan. Atao jou jouvin chun tuhin koi koma tao nahi uvam anti tan. Koi koma tao nahi uvam, nataonau chu koi ham angai ja. Nataona pau keima kahin, nataona kom u chu koi ham, kei kom ahi bouve, khat ahi. Keima khat kahi bangin, nangho khat hiuvin. Min chom chom a nakimin vo uva, KNO, UPF tia na min ba chom chom a, min chom chom a nakibungkhen jeh uva, nagalmiten nanoise uva tunia kichepna nanei u ahi ti chu. Ikibungkhen jeh uva mi noise chen u hila. Ibola isopi chu akeng keng a, jumo jamo, kichepna kinei thei ham, ikibungkhen jeh u hi. Pathen khat ahi ti hepha talou hela, Pathen sanga kibungkhen a ikilhen joh jeh u hi. Houbung kilhen joh jeh uva iboi u hi, dan ikilhen joh jeh uva chu. Hia mi noise nachen u hi. Namelmate ho khu, amaho khu, min chom chom a put vang uvin, asunga khu, thakhat tah a khat a pangkhom eive tin lai chu. Thuphon bula chu. Hijeh chun tuni nikho hin, kibungkhenna dalha jou lou nam lamkai ho dingin, adalhah jouna dingin taopeh utin. Houlhacha hon, Pakai, lhagao lhacha hi chu, taona lhacha hiu chu. Lhagao mangman ding houlhacha hiuva, sum lhacha pang nalai ho, kidah um tongkha nalai hon, houlhacha hon akisuhtheng jouna ding taopeh utin. Inam sung uva Pakai in eipeh u got u gam hi gam theng ahitah jeh chun, tuni chan gei gam suboh nalai haosa ho jousen, gam ahin suhthengna ding tao utin. Tunin nam mite ho jouse ho jong tuni in Pakai in mopohna eipeh uvin. Hiche kal a jong kipa thu khat sei kit utin. Tunia Pakai in inampiu kitundohna dinga hilai muna nataonau hi ati chu, hallelujah. Nang le kei in athupeh init tan, itahsan jeh a chu, ingailut jeh a chu athupeh init na, niseh a hilai muna itao thei ahi. Itao jeh in ikilungtoh gam tauve hilai muna ho, hallelujah. Nampi thina ding hihen lang, hinna ding hihen lang, lhuhna ding hihen lang, dinna ding hijongle, khat kihita chu hilai muna ho hi, hallelujah. Pakai jal a twi banga kilungkhom ta, kiveikhom thei ta. Hichu Pathen Lhagao in hichan geiya chu na atoh ahitan. Nang houbung, kei houbung tia le kikhenna um talou. Nang nataosa, nataosa me kitina um talou. Nang la nasa sa kome tina um talou. Hilai muna hi Lhagao Theng in na atoh ahile chamna um jeng ahi. Hallelujah. Lungmonna um jeng ahi. Tunin lungmonna nei thei nailou isopi hovin, Pakai ngailut kouna o hephalou isopi hovin, Pakai in thupeh lenpen a eipeh u chu, nangho khat le khat kingailu uvin tia nam mite dinga eipeh ho. Ngailutna sanga chu thil dang dang kilhen nalai a, Pakai kidah um jang nalai isopi ho ding uvin. Hicheng thil thum thil li a dinga chu Pakai in atumbeh a ngansi mi thum ho dinga chu itao diu. Aboh jouse adalhah jouna dinga itaopeh diu. Pakai thupeh chu asubulhit jouna diuva, khat hiuvin atia le khat ahi ding diu chu la. Lhagao mangthai hol uvin tia le ahol diu jeng chu la chu atoh diu chu. Inam u kitundohna ding chu hicheng thil thum chu itoh poupou uva ahile Pakai in ikhankho diu ahi nai. Ahetna chu ama in. Jericho kulpi jong chu ipi tia kisuchim ham, Pakai thuphon in kichetah in. Isei tho le Pathen kamchang ho hi akisei khel nom jin. Thap be kha ding kati ja jin, la mang ding kati ja jin, hia chu hin sim tho mong mong kati. Hoitah in nangai uvin lang sopite ho. Israel te chunga keiman na katohna Jericho kulpi achim khu nangho mihem thahatna ham? Ahilouleh keima thupeh nanit jeh u ham? Pakai in eidoh u chu. Tunin nangho dinga jong hiche tobang khu ahibouve. Ka thupeh nit joh jeh a bou keiman hiche mun khu kalosah ahin. Tunin jong nangho thahatna le nathisan uvin gal a nakisung jiuvin, hiche vang chu hilou ding ahi. Keima thupeh nanit jal uva bou nalolhin diu ahibouve. Athupeh init uva itao jeh uva inampiu lolhing ding hita hila. Adang dang anganse hon bol deh deh u leu leu. Mitphat kah lou tahsan ti banga na kitungdoh jeng ding chu inampiu chu. Abanin ahin sei kit tan, Jericho asuhchim lona chu athupeh nit jeh ahi atin. Abanin ahin sei kit tan, keiman kasohpa galsat dinga kalhachapu Gideon kakou a jong amihina akison lou dingin, ami asang a, asinga simin, keima tahsan a kathupeh banga chon dinga mi 300 bou kalhenpeh ahi. Asepai 30000 lah a chu, 20000 chu anung sol ta chu. 10000 lah a chu, trial che kit uva, tui, uicha banga letho loi. Abana akhut a, tui lah a, na, leh loi, abana bohkhup a, tui chip tho loi. Hiche ho lah a chu, ahin vet kit ahile, akhut a lah a, letho ho loi chu mi 300 alhing uve ti chu. Hiche chang mi 300 bou chu, sepai 30000 lah a chu, 300 bou chu Pakai in alhen chu. Hallelujah. Ipi jeh ham tile, lai ahin sei tan, gal jouva hung kile teng uleh, hiche gal hi keima hatchungnung Pathen jal a kajo ahi ti ahet theina diuva, sepai 300 bou gal kajopi sah ahi. Tua nangho jong, nangho hina nakisun sang uvin, keima thupeh tahsan a jal a nadin uva ahile, mi khat in jong nagalmiteu najam chehsah ding u ahibouve. Hallelujah. Tunia Pathen mipa in, nagalsatna ding hilai mun ahin, na front line hilai mun ahin, na politics hilai mun ahi atia, Pathen akopi dungjuia, athupeh anit jal a chu, amelmate aholmosah ahi. Hallelujah. Mi khat sese, Pathen mipa in, abohkhum a dilsuhna jal a chu, imelmau. Tuni chan geiya Pakai in, alung uva meidapna lhagao apeh a, gal hung kon ngam lou ahitai. Thal le him toh kithoa, eiho bulhu dinga hung talou. Hiche chu Pakai natoh ahi. Thupeh nit aphatchomna chu, tuchung gal hi. Pakai in, tua kahin sim chu, February 6, 2024 a thuphon ahin, Pakai kamchang ahin. Khat toh hin simbe kit in katin, Pakai thuphon ho hi revise bol jiji ahile, thahatna kinei jin. Hiche hi October 10, 8, sorry, 8 joh a, vantil gilou ho kama thu ahin sei ahin, 2023 a chun. Pakai in ahin sei tan, nangho atahsan ho kadonbutna le nakipana diu nikho chu, chule nagal u hi gal ahipon, nangho boina ding keiman kasempoi. Kathupeh banga nachon uva, kathupeh banga naum teng uleh, hiche gal hi keima gal ahibouve. Nangho ahipoi. Hiche nagalsat u hi namachal jing uve. Lhing ding ahitai, nachal jing uve. Jehoshaphat lengpan, Moab mite, Ammon mite, alungdon laitah, melma chujat in, sat dinga hung kon laitah Pakai in akigot ding dan ahin hil tan, hiche gal hi keima gal ahi tin, Pakai in agal u chu asatpeh in, Ammon mite toh Moab mite chu Pakai in atha chimit peh tan ahi. Ipi ti asat uvem, hiche nikho chu amaho in lathem tamtah von theng in Jehoshaphat in vaihom tan, lathem ho jouse chu von theng in akivonsah in, khongpi baja thun Pakai avahchoi uvin ahile, hiche nikho chun Ammon mite, Moab mite chu Pakai in akijumso sah in, amaho le amaho akitha chaisah tan ahi. Hallelujah. Tunia hilai muna lhagao gal isat uva, lhagao meiti kong uva, avahchoi lai isat teng uleh, imelmateu kijumso um jita chu. Hallelujah. Lhagao gal chu iti sat ding ham, taona sat ding ahi. Hallelujah. Lhagao gal chu iti sat ding ham, vahchoina sat ding ahi. Hallelujah. Lhagao gal chu iti sat ding ham, Pathen henga kipa thuseina gal sat ding ahi. Manchah la manchah phapen, thal le hem sanga mantam jo chu mitlhi chu ahi. I bomb chang u, i thal chang u chu mitlhi hi chu. Pathen jal a mi aja ja kikhop u. Hiche mitlhi hin tonsot a van go i lona diu mitlhi ahi. I nam u khangsom phat thei channa diu mitlhi ahi. Na mitlhi it hih beh in. Alon dinga hala lonsah tau mitlhi vang chun a. Hilai mun a hin tu hin Pakai in eikou nau toh kituchat ahi. Pathen in tuchung hiche gal a ngansena, mopohna atumbeh a mi thum apeh ho le, adeh a eihon nam mite jouse jong khat le khat kingailu uvin ati hi. Tuni in i Pakai paun ngailutna gal ajo bang ahi. Nang le kei lhagao gal sat hon jong i ompho diu chu ngailut hi chu. Hallelujah. Ngailut chu kipho leu hen hepa in. Mi khat seh hijongle ngailutna natong pou chu keiman katohpi ahi. Ani nan kei kaum e ti chu hepa in. June 18 nia 2023 nan seisah ta chu. Mi ni hijongle kilungto tah ngailutna natoh ahile athumnan kei kapang e ti chu. Mi khat hijongle ngailutna natoh pou ahile ani nan kei kapang e ti chu. Vannoi pumpi pangkhom jongle, vannoi a nam jouse pangkhom jongle, vannoi a gam jouse pangkhom jongle, Pu PS achangseh a, eiho nam jong ti daute, Pu PS in achangseh a Pathen toh pankhom a le gal ajo ding ahi. Pathen dou ding koima umpoi. Hallelujah. Israel ten Canaan gam ana puilhung in, vannoi pumpi a thisan ana lhetdoh in, athutep athonpoi. Akhut a tunia nangho nam jong katun ding ahi. Vannoi het a katun ding ahi tile atun hi jeng ahi. Nangho ding gal kajo tai tipa chu van laltouna toupa Pathen kamchang ahibouve. Pu PS kamchang ahipoi. Mihem thusei ahipoi. Hin tu hin, hiche thu toh la toh kitoh in, Nu Vava in lungset tah in hung doh intin, Pathen bel lou hite. Pathen akibel jeh a i nam u dam ahi. Pathen bel lou jouse jong kouna la hintin. Hiche la hi nasatah in kitilkhou kit u tin, Pathen bel taute, bel lou hite ti la hi. Nu Vava in, Pakai in thuphon nanung pen a, na nam pumpi u kasuvah tai ti. Hallelujah. Hilai mun vahchoina la a, eisuvah pi jing bou ma tunia hi. Amin jong Vava hi nalai chu. Ais. I nampi u vang vah teitei ding hita chu. Ya tunia hi. Avah nu in Pathen vah sunga hi, vahchoina la in sahpi diu hi. Lunglut tah in ngai utin, cheu tin le taona ina mankhom pei diu hi. Pathen vahchoi la, Pathen bel ute ti chu. Lampi lamkai haosa le gollhang ho jouse, khamna theimot chon sum le pai amna pailha taute. Tuhi gam ngailut phat ahi. Tuhi kisem phat phat ahi. Tuhi Pathen lam bel phat ahi. Pakai ngailut pen na hinkho chu, ama lamkat dingin na kou jing jenge. Hibang phat ho laitah a, i ati le na damna lai hei mo. Na mo um thim ding ham. Jona le Elijah Pathen thilbol theina ajamsan lhon e. Nang le ken vang Esther bangin, houbung gamsung namsung damna ding Pathen bel u hite. Jilkung ho, khosung lamkai le houbung lamkai ho jouse, Pakai in talanna hinpeh jamsan lou jeh un o. Chamna phat hung lhung tei inte. Huhdohna phat jong hung lhung tei ding. Khantouna phat jong hung lhung ngei ding. Hangtah le dettah in pang ute, Pathen in achate ajumso ngai poi. Hibang phat ho laitah a, i ati le na damna lai hei mo. Na mo um thim ding ham. Jona le Elijah Pathen thilbol theina ajamsan lhon e. Nang le ken vang Esther bangin, houbung gamsung namsung damna ding Pathen bel u hite. Houbung gamsung namsung damna ding Pakai bel tau hite. Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh ta. I Pathen u jong, eiho ngailut jal in, tukhang nanung phat in hin, kol a, i khi kun chet uvin hepa in, alaltouna jong touthim thei louvin eivil tauve. Nang jong touthim thei louvin nampi a ding lha Lhagao mei nati kong e. Tuni in akihetmosah ho, akijahmosah ho, mi thum mi li ho dingin chun ana tao. Sah ho, kijahmosah ho, mi thum mi li ho dingin chun ana tao utin, kin tao jona hi nei nge, tao te. Kakipah uve Pakai. Nangma ngailut kouna kachan thei jeh un. Nangman kanam mipite vahmang ho, nangman nahenga kapuilut kit theina ding uva, nangma mopohna kachan thei jeh in kakipah uve Pathen. Kahin thangvah uve. Neipeh nau banga chunga kona namopohna kachanna ho hi tongla thei ding, molso thei ding, subulhit dingin na Lhagao Thengin kamichan seh neikithopi soh kei uvin tia, kanam pumpiu nathisan in neiselguh uvin, neisop theng uvin. Kahoubung pumpiu, kamaicham ho jong Pakai nangman na Lhagao mei chu neihal thengpeh uvin lang, kagam pumpiu athenga kalu ding ho jong Pakai nangma in munbuh ho jousen kagam pumpiu navandai tui theng, natui sih chun hin chap nauva neite thengpeh ding uvin. Atheng, atheng, atheng kahoupau Pathen, kapau nangma nathen banga atheng dinga nakouna nam mite Pakai nangma in, nangma umchan jom thei ding le nanung nadung juia sun thei ngei dingin hatchungnung Pakai nakithopi nangai in Jesu Christa minin kahung tauve. Amen. Taona bi khatna najouvin, tuhin bi nina nalut kit utin. Tuhin abang loi in hilai chungchanga hin Lhagao gal ahi, tahsa gal ahi, ti tabang, 100% Pathen gal ahi, ti tabang, eiho sunga jong isei sausau jiuvin. Tuchung hiche gal hi Pathen in Lhagao a jong gal ajouvin, tahsan jong gal ajouve. Hin amatah in vannoi pumpia gal jou dingin aman tahsan ahungin gal eisatpi uve. Hallelujah. Vannoi pumpi kajou tai ati. Ipi ti adou am, thisan naisan puma adou ahi. Mihon chil asit khum u ahi, ling le khu khupi u ahi, anah tenga kisun ahi. 100% Lhagao gal chu, 100% tahsa adou ahi. Seijui te hon Lhagao gal asat uvin, martyr in atahsa u, alung u ana tohdoh uve. Tunia eiho jong Pakai in Lhagao gal sat dinga eikou u ahi. Lhagao ho chu iti na atoh ji am? Lhagao buh ho kiphun ding tengle koi manchah uvam? Mihem mama manchah u na. Pathen Lhagao kiphun ding tengle koi manchah am? Mihem mama jah ji. Ahinla, amani sunga chu, khat sunga chu Lhagao buh uma, khat sunga chu Lhagao Theng um ahin. Lhagao buh kaovin, thilha ten abol ho hung kipuilut khu, asung uva Lhagao buh kao ho uma, evangelist teni sunga Lhagao Theng uma, pansa hiteni chu kidou hi chu. Hallelujah. Lhagao a kidouna chu tahsa tah a, tahsa le tahsa chu kikohtuh a, kimehtuh a, kisattuh hi chu. La semtu in, Kuki len muna ding ahipou le, man in na, sat in, that in, peimang in, lehmang jeng in ati chu na. Kuki len muna ding ahipot le. Tunin eiho nam hi, himla thala, isatdoh ding uva Pathen in agon gal hilou, nam hilou. Mi tam tha jeh uva chu, itam thi jeh uva chu, gamtep imu diu gam hilou hi, Pakai in eipeh got u hi. Henge vannoi a chun thisan a, tahsa tah gal mong mong a, gal sat a gam mu jong um nai. India ten jong Subhash Chandra Bose in gal mong mong a tahsa tah sat ding atin, Pu Mahatma Gandhi in non-violence a gal asat in, amu diu freedom chu British a kona zalenna chu amu thotho uve. Hallelujah. Tuna eiho hi Pakaiyin non-violence a gal sat ding jong eikou pouvin, Pakaiyin tahsa thisan himla thal, bomchang mangcha gal sat ding eikou pouvin. Gamtik bang imu theina diuva, lhagao gal, taona gal sat ding eikou hi. Hallelujah. Akhutia le imu diu gam jong chu midang gam tabang hilou ding tina ahi chu. Hallelujah. Gamtheng hi ding hi kathanom chu, gamtep gam hi. Lou ding hi thanom ahi. Gam nom, gamtheng. Zalenna chamna gam hi ding ahi jeh chu. Atheng hi ding ahi jeh chu hepa in tuni chan gei a dih dih hi chu. Tuni ipi tao hihen lang hile, boh dia ilu diu chu gamtheng chu. Pakai chu isuhboh kit diu, amin jong itaitom kit diu ta chu. Hia chu hepa nomlou in ahen hen nalai hi chu, atuh kit kit nalai hi chu. Ahivang gam chu ina pehsau ahitai. Ipi jeh inem, gamtep gam nalhung tauve ti chu atahsan ho dinga. Atahsan ho dinga, atahsan jal a gamtep gam kilhung ahitai. Hallelujah. Alhungsa kihi tabouve. Nom nom a, lamjot mei mei, um mei mei, tou mei mei, kichol mei mei nahi tauve ti chu la na. En kana seiyin. Ahi ti jeh a hepu PS jong discipline loose mong mong ahitai kana ti chu na. Ahia chu ama jong loose behseh in, anom nom in kisei le sei kilo nei kha jep ji chu. Atou jong loose jep ta na. Alei jong chu loose jep ta chu. Thanom val doh kho na. Ajeh chu Pakai jal a tahsan vanga ilhunna ding mun u chu kilhung ahitai. Jerusalem chu amun mama hiding kikhang sang ding ahi ti chu. Hallelujah. Ipu ipa toh ana pehsa gam hi Pakai in koima jong apeh lou ding ahi. Ipu ipa kona ina losau hin, tua jong ilo hin, atonsot a ilo diu ahi. Hallelujah. Hilai mun theng hi Pakai in anam mite dinga apeh mun ahi. Hiche mun hi koima chan amin chulha thei louve. Koi thahatna in hiche achuhdoh ding ham? Amun thenga alhenpi nam mite, achate dinga mun tonsot a eipeh u mun ahi. Hiche mun eichu tapou chu kijumso ding bouve. Koiman eilahpeh thei lou diu. Hin Lhagao Thuphon in asei ho hin sei kit katin. Lhagao gal ahi. O ka lhagao chin lang kakisah ding kiti thei lou chu na. Lhagao gal ahin. O ka lhagao chin lang gal khu kasah ding kakiti thei lou chu. Itahsa, ilungthim na, ihinna, apumpia chu kipat uva gal chu sat teitei ngai kit e chu. Khatna hin sim kate. Gold medal, silver medal, bronze medal sanga mantam jo Pakai in inam u kitundohna dinga thupeh thum eipeuvin, tuni in eima mimal cheh dingin vannoi pumpi a, van le lei a thil ho jouse sanga hepan asei tan, kachate dingin vannoi pumpi jong hi peh kham kasapoi ti chu. Aneo vale ti chu kei dingin na. Hijeh in hepu in atum chu ana dei behseh nei le, ana dong tan, neipeh got u gam chu state ham, UT kathum u chu UT hin asanga len jo hile na. Asanga len jo chu, hilou hilai insunga dohpa chu. Kathum u chu UT hin asanga len jo hile, state ham country hitam, ti hi chu. Laiya veldohna chu na. Repeated question hi chu. Ya, hepan ana donbut tan, kachate din keiman atumin gam kasempoi. Mun jouse kachate dinga kapehsa ahi ti chu. Hallelujah. Pathen namlhen ten, hilai gam kiu hilou, vannoi pumpi jong tahsanna a, Pakai gam isoh diu, Pakai lenggam ichalsah diu. Hallelujah. Pakai mun isoh diu chu. Hichu Pakai in eikou nau hi, mun jouse kapehsa bouve ti chu. Ahin ichan diu hiche vannoi leiset pumpi sanga jong chu mantam jo Pakai in eiseipeh uvin, tuni kho hin sopi, imu diu gamtep gam ho, lei gam ho a sanga hi mantam jo ipi ham ti hi ilung iheimil nom jiuvin, tunia hiche lung hi ihetchet na diuva hi, kitilkhouna dinga kahin deilhen kit ahin, nakiphudet kit u tin. Pakai in March 8, 2024 in chun ahin seitan, keima Lhagao Theng chenna dinga kasah natahsau hi keima chenna ahibouve. Keiman nangho dinga kasem chu natahsau hi keima dinga kahoubung theng ahi. Hallelujah. Imu diu gamtep gamsanga jong mantam jo, ileinoi uva sana dangka, thil kikhol ho jouse sanga jong chu mantam jo thil khat aume. Pakai in alim le mel a asem hiche tahsa hi, sappao a chun body atin, hiche tipum hi. Hiche tipum hi mantam jo ahi. Ajeh chu Pakai chu mun jousea um jongle, mun jousea chengpon, Pakai chun hiche hi alim le mel a, alhagao mongtah a chenna dinga asem tipum tahsa ahi. Hallelujah. Amantam dandan chu. Anina a, amantam chu ipi ham? March 31, 2024 a Pakai in ahin sei kit tan, ama athodoh kit ni chun ahin seiyin. Easter Sunday nikho hi, hiche thuphon hi. Keiman hiche houin kaphuh ding, ni thum sunga katundoh ding kanati chu, nanghon hichu tahsa in nala uvin. Keiman hiche hi nangho lungsung chu kaseina ahi. Hallelujah. Ilungthim u, ihinkho u, ihinna pau hi Pakai in eipeh got u gamtep gamsanga chu mantam jo. Lungthim, lungsung hi ahi. Hallelujah. Hinkho chu ahi, hinkho mantam dan dan chu. Ihinna pau chu, chan geiya chu mantam ahi. Athumna, amantam penpen, amanlu pen. Tahsa chu bronze medal in koi tauten. Hinna, hinkho, lungsung chu silver medal in koi tauten. Sana dang, sumeng dangka tuhin sana bangin gold medal bang chan nek tekah tauten. Chuteng chu tekah ding neo nalai uve hin, hijongle. Vannoiya Olympic a dinga sangpen gold medal ahi jeh chun. Hiche tahsa lunglhehna dinga, natahsau chonsesa chu, chonse lou mel kaputsah a, keima chonse lou, chonse banga hunga. Hiche tahsa dinga keima hung kahipoi. Hallelujah. Ngai kit tau. Nasung uva um lhagao dinga keima hung kahi joi. Na lhagao u huhhingna din, nangho tahsa khelin keima kahung thi tai. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Thil thum mantam pen sopi. Tunin, hiche gold medal, silver medal, bronze medal ho sanga, tuni nikho imu diu, gamtep gamsanga, na in thupi tah na building, na houin thupi tah song songa kisa ho jouse sanga, na chihna, na hetna, na degree, na title ho jouse sanga, mantam jo chu, hicheng thil thum hi mantam jo a na koidoh masangin, na hinkho mandan kisuh lou ding ahi. Dih thei mong mong hi ve ta chun. Ajeh chu Pathen chate dingin, hilou ho dingin hene, amantamna. Ahin Pathen chate, van gou lo ding chate ho dinga chu tahsa mantam ahi. Hinkho mantam ahi, lhagao chu vannoi pumpi sanga mantam ahi. Hicheng thil thum hi amantam pen a nan koi teng le, hoiya um jongle chun boi ta hih ve ta chu. Ajeh chu hiche Pakai in, hiche houin dinga Pakai in achenna dinga asem tahsa hi jonna ding ahipoi. Na, jonna dinga asem hilou chu. Ilungsung u chu Pakai in ama lungmong tah a chenna dinga, kipana in hi dinga Pakai in ilungsung u, ihinkho u chu ama vahchoina dinga eipeh u chu. Hallelujah. Ihinkho u chu eihon amang thei thil a dinga, leiset a dinga ipeh thei u thil ahipoi. Pathen chate a dinga chu. Vantil gilou hung kiphun lai uvin asei uvin, ji dinga ham hai kadei u ahi ati chu. Na. Ji dinga kadei ahin, ama hi kakichenpi ahile, kei jong lenlen tah khat kahi ding jeh a chu. Amaho jong hin, adei u chu lhagao mama chu hi chu. Hia chu akichenpi teng ule, amaho noiya um ta chu na, damun lut ding hita chu. Hia chu keiho in, kadei mama u chu, hiche lhagao chu in, kakichenpi jiu ahi chu. Ji dinga na, leng ho jong chu, thil aneo ho jong chu. Lhagao chu adei u chu. Hia chu hiche lhagao chu amantam dan dan chu, vannoi pumpi sanga mantam jo ahi a chu, van muna anomsa vantil gilou ho chun, lei muna mun noi nunga hung kilelhah nung uva jong chu, van mun chang ding lhagao ho chu, a-ochat behseh. Bring them home from shadows cold. I lhagao damun a puilut ding chu amahon atohpi pen hi chu. Ipi jeh in nong, lhagao chu amantam dan ahet chu ama chun. Ahet jeh a chu, evangelist in anodoh jongle, hung ve lutlut ji chu la na. Adei behseh a vel vel a, ahithei chan a, hung try hi chu. Lhagao mei a kihal nunga jong, mei chu athoh teitei a, avel a hung thoh kit a, ahung chu chu kit nalai chu. Ipi jeh inem hiche lhagao chu achu hi chu. Damun a puilut dinga hichan geiya chu, avel vel a thoh chu. Hichan geiya thoh gim ahin, lhagao mantam dan chu, vantil gilou hon jong ahet them seh lou chu. Amu chet chet u hin. Hichang thil thum hi, tunia, lhagao thuphon tahsan, Pathen namlhan hon. Van le leiya thil mantam pen manlu pen a igel diu, ikoi diu chu, hichang thil thum chu ahi. Ajeh chu, kadam sunga tahsa ahin, kahinna lhagao ahin, athuma chu umkhom jing ahi. Ikhan thei lou ahi. In haosa ho koma Pakai in asei tan, gamgo sangin chun acheng khum mi joh chu ngailu uvin ti chu. Hou le cha hon jong, houbung building ho sangin, adan sangin, alhagao u chu ngailu uvin ati chu. Hou, nam lamkai hon jong, scheme chom chom, sum le pai, adang dang ho sangin chun, nanam u chu ngailu uvin ti chu. Nam jong chu koi ong, mi chu la. Houbung jong chu koi ong, mi chu la. Khosung jong chu koi jeh a cheng ong, kho mi ho jeh a haosa nahi bou ve ti chu. Ami joh chu ngailu tang u. Ami chu iti ngailut diu ham, atahsa jong, atipum jong chu ngailut diu na. Alungsung jong chu ngailut diu chu. Alhagao jong chu ngailut diu chu. Athuma chu ngailut tha ngai chu. Ahi chu mantam cheh a chu. Ipi jeh inem ati ahile, mi abang loi in eiho Christian sunga jong, hiche tahsa Pathen akisa lal poi, ati ve. Da um dan dan chu. Tahsa Pathen akisa lal lou va ahile, ibola Pathen chu tahsa khalkhal a hung ham. Pathen thu chu tahsa phe hung soh ham. Ibola uicha vohcha lima hung louva, mihem lima chu hung khalkhal ham. Amantam dan chu. Hallelujah. Mantam momong chu. Akiphonna dinga, alim le mel a, achenna dinga asem hi chu. Hin amatah in, Pathen amatah bon, tahsa hung kiphon ta le tuni nikho a, Pathen kiphonna thei tahsa, mihemte chu, hiche tahsa hi mantam ahi. Mantam mong mong. Tuhin, hichang thil thum chu, akhatna ikoi jing theina diuva, Pathen thuphon mong mong a, first hand a, thengsel a, helpi bei hila, kan simdoh ahin. Tuhin, example, living example na. Vetton dinga hing ho. Chomchom nama kan sei ding, lang hoi hoi tah in ngai uvin lang. Chi masangin chun, nan dong ta diuving kati. Langa sese. Tahsa a dinga hi, hiche tahsa tipum a dinga na. Angaicha pen, athupi pen hi, ipi hinte nati uvem. Khat pen pen hi. Seikhel jong kho lou hena, kiphalam pou ten. Hang. Hilou, hiche tahsa dinga na, na tahsa dinga hi. Tahsa dinga hi, na tipum a dinga hi na. Athupi pen, angaicha pen ipi hintem. La tui ati na. Ahile, tun, hilanga sese in dong kit tange, pa Tesla sese hi. Tuhin, hinkho a dinga na. lungsung hinkho hinna a dinga athupi pen hi ipi hinte nati uvam nahon? Lungsung damtheina na. Hinkho chu damtheina thupi pen e na, ti ho hi. Tuin langa ho jouse chun, khat pen pen donbutna kila jing hi ong. Kineosolna ahipoi, lunggel nasep khom u te ti thu hi. Ahile, tahsa dinga mantam pen, angaicha pen chu ipi ham, tahsa dinga poimo pen chu. Lungsunga dinga poimo pen chu, ihinna ding uva, hinkhoa dinga poimo pen chu ipi ham. Tuhin, langa sese chun question hat pen hung hi ding hin na. Na lhagao va dinga apoimo pen chu ipi ham, la ho kon. Langa ho chun. Hang. Damna le lungmon le kipana hi. Khat khat kati phot ahi na. Hung kilo se ve ko hi. Lunggel a, hicho hi buipi diu ahi. Hiche tahsa dinga thupi pen chu, poimo pen chu, Lhagao ga khu ve leu hen, Galati bung 6 langa khun. Lhagao ga chu athumna seipa khu. Chamna, ti ve. Peace, chamna. Chamna umlou hel in hiche tahsa hin khat khat kisat sat kom le kidou dou kom le na. Boi hi chu. Chamna kondohna dinga chu damthei poimo ahi. Damthei jongle chamna neilou mi um kit chu na. Ahivang thupi pen chu hiche tahsa a dinga chu peace, chamna pa chu thupi pen. Chamna chu hoiya kona hung potdoh ham tile healing, damna a kona. Hiche tahsa khat chun adammo tengle, adamnom dan dan chu cancer vei ho khu ve leu chun, adamnom dan dan na. Ngaichatpi pen chu damtheina hi chu. Damna pa chu hi chu. Natna a dinga chu poimo pen chu suhdamna chu healing. Hinkhoa dinga thupi pen chu IAS, IPS hi ding khu ham thupi pen? Hilou pi chu na. Joy, kipana hi. Tu chungin Pakai, vannoi in apeh theilou nahinkho uva kipana, midang in aneilou kipana kapeh nahiuve, nanei tauve ti. Hallelujah! Asong song a nachen a nakipa lou a ipi phatchom ham na? Hinkho kum 100 nahinkho naman a, kipah theilou hinkho naman a ipi phatchom ham? Hinkhoa dinga thupi pen chu kipana, joy, sappao a joy ahi. Hiche joy kipana um theina dinga chu holiness. Kipana masanga chu thenna, holiness um hi chu thenna. Nacha thisa pi gel gel kom in lang, na insahnu, na inlhangnu, douna ding bouseh lungthim pupu kom la chun, iti kipana mong mong nei thei dem? Achesa nahinkho bouseh chu nagel gel kom ahile, hoilang kipana nei ta dem na? Lungthen ngai chu. Lungthenna inei teng ahile chun, ilunga abu ho jouse kigel se kingaise ho, aphalou ho jouse inlelhah phat le, lungthen inei phat le chun, Pakai in eiphatthei bohna ho chu kipana hung kinei ji chu. Lhagao a dinga mantam pen thupi pen chu, anun langa khat a in asei in, ngailut ahi. Tahsan kinep hicheng hi aumin, hiche lah a chu amang lou chu ngailut ahi. Pathen eipeh u lhagao hin, Pa a kona ngailutna chu ahetna, ngailut chu anei teng le, amang lou ding jeh chu ngailut chu chu. Hiche ngailut jal a chu ilhagao u chu mang talouva tonsot a kou alu ding ahitan. Hallelujah. Hia lhagao hi ngailut ding. Lhagao a dinga mamo pen chu love ahi. Ngailut chu. Ngailut hung kondohna dinga chu, ngailut masanga chu ipi um kit a? Mi khat chun mi khat kangailui ti henlang, thohhatna mong mong nei talou le, akichai ta chu. Na, ngailut chun ipi ham tile thohhat tina hi chu. Kibukim lou mi jat sin di chu. Na thohhat lou ahile, ahung min mo niu le, ahung min mo ban tha lou di jeng chu. Ngailut chun athohhat in, ahepi ti chu na. Athoh tuntun hi chu. Hin Pakai in jong Calvary chan gei in, thi chan gei in, ngailutna in eiho lhagao huhdoh ding jeh in ana thohlum e. Hallelujah. Pakai nungjui. Hichun, mitheng, mi masa ho, tuchung thuphon a Pathen akamchang tah a eihil kit u hin, ana ngai taute, ana kihil ute. Mun dang dang ve pou tin, lung dang dang gel pou tin, Pakai thuphon o bou hi. Pathen thu toh kitoh ding hin, che ding pa hi lunggel nei le hon na. Ijeh le vei kihei ngai lou, imasang uva Pakai thuphon in, akamchang thu hi jui ding, chepi ding, nit ding hi gong le hon thupi pen chu hi. In Pakai in thuguh in ahil tauvin, amitheng che masa ho, God's faithful servant, Pathen lhacha kitah ho. Elijah chungchang a ina seipeh uvin. Elijah kasohpa hi, atahsa puma, alhagao jong ania kalah touna chu, ipi jeh ham tile ama hin, atahsa ngaichatna le, hiche leiset a ding imacha aman agel pon, tong jong atong khapoi ti chu. Tong jong atong khapoi ti chu. Hibang tahsa mantam Pathen chenna, Pathen thupeh bouva kimang ding chu, Pathen vahchoina man ding chu, ahilou lama namanchah thei, kamanchah thei. Hiteng chule chun Pakai in asem lona pa kimang lou tina ahi chu. Ahin, tong jong atong khapoi ti hi thupi mong mong ahi. Ipu lui u Elijah themgao. Abanin Pakai in kasohpa Job khu ahin ti kit tan. Kasohpa Job khu geldoh jing uvin. Ahinna bou, ahinna bou kakoi nunga jong keima eithangvah jing nalai ahi. Hallelujah. Hiche gal a mi jat ithi nung uva jong tunia nang le kei jin Pakai in ihinnau eihuhbitpi u jal uva, tunia ihinnauva ama ivahchoi hi Pakai lunglhai ahi. Hallelujah. Thohgimna jouse, hama chujat, phatna chujat ti jouse, abol apha nunga, masimon chu athoh nunga jong chu, ama in Pakai ataitom pon, ahinna bou kakoi nunga jong keima eithangvah jing ahi. Pakai lhacha Job chu thupi mong mong ahi. Abanin Pakai in ahin sei kit tan, chuchu ahinna mong mong, ahinkho pumpia Pathen a dia kipetheng tina ahi. Abana, kamitheng Paul jong atahsa kisong ding hile, aman kisonpi ding anei hilou ham? Ipi bola hiche tahsa thil ho chu imacha gel louva, adalhah a, thi chan geiya, tahsanna jal a, ahinna kei a dinga apeh ham? Hallelujah. Gil mong mong chu. Ahinna, alhagao, lhagao mang matna dinga apumpia kipe jeng. Tahsa thil kisonna ding anei ahi ti chu. Chihna thil le doctorate ahi ti chu. Chubang dan thu thempa chun kisonna mong mong anei ahi, ahin hiche jouse adalha jouvin, iman agel poi ti chu. Tunia eihon Paul het jat jong helou. Ahivanga chu, hiche cha chu kison u. Chihna chu keima gam lhung theilou ding ahi dan ahet jal ahi. Hallelujah. Thupi mong mong chu. Achihna hetna ho, ahina ho jouse chun van gam lut lou ding, van mun a chan anei poi ti het jeh a chu, hiche jouse chu adalhah jou hi chu. Imacha gel louva um ahi. Hiche jong chu eiho dinga kitilkhouna thei khop sah ding ahitai. Ahile tun, ipu lui u Abraham vetton ding koi taute. Gamtep gam alhun ma Pakai in hinna lekhabu a min kajih lutpi a, gamtep in kapui lou ngai ahi. Hallelujah. Hinna lekhabu a min nakijih lut ipu lui u Abraham. Pakai in khatna a chu ipi seipeh am, thu apeh am? Nagam leiset, sappao a isim a le, leave your country. Nagam, na country dalhan ati chu. Na country dalha in, Chaldea country chu dalha in. Na khopi dalha in, Ur khopi chu dalha in, khatna. Anina a chun, kindred, na phung na chang dalha in, ati chu. Athumna a chu ipi sei am, your father's house, napa insung dalha in, na inkote dalha in. Thil thum adalha dinga kipan le chu. Nom lou hel chu na. Country adalha ding, city adalha ding, abana kindred, aphung achang adalha ding, abana household, apa insung adalha ding. Hung ding ahitai. Abraham in Pakai thupeh chu an neh in an dalha nei le Pakai lunglhai tan, janin akimupin, chunga ahsijat amusah in, avetsah in, natuson, nasonson, nachi, nakhangkhang ahi, nasun napah hi, chunga ahsijat noiya nel tijat pha ding ahi ati chu. Hichu Abraham in Pathen kamchang chu atahsan detchah khe nei le, atahsan jeh chun ama chu them achang tai ti chu. Hallelujah! Tuni nikho eiho nam chunga jong, Abraham chunga kitem Pathen ahin, eiho chunga kitem chu, Abraham Pathen mong mong chu hung kiphong a hung kitem hita chu. Hallelujah! Kipah um dan dan chu. Abana, Pakai in thu ahin pe tan, Pu Abraham koma chun, natahsa a aboh lai chep hi, aboh lai hi, hiche hi, nangma nahin, nasungpeng ahin, soh pasal ho geiya, na insunga um taphot pasal jouse chu, aboh lai hi natan lhah ding. 99 lhin in chep akitan. Ishmael achapan 13 alhin in chep akitan. Abanin Isaac chun ahung penpen ni get in chep atanpeh. Aboh lai tahsa vunval, aboh lai chu kikhen thengpi in, anam theng ahi ding tah jeh a chu Pakai in atahsa aboh jong chu atan lhahsah e. Abanin Pakai in, hichea chun akichai pon, hiche achapa, cheptansa, ni get nia chep kitan Isaac chu Pakai in, nangailut tah nachapa hi, maicham thilto in, Moriah lhanga gatohdoh tan tin, thupeh ahin nei kit in ahi. Ipu lui Abraham sei ngai dan dan le, Pathen aginna le atahsan dan chu, achapa jong chu, ilou helin, Pathen in, thi jongle akaithou thei ahi tia atahsan in, maicham a hal dingin agatohdoh tan ahi. Hallelujah. Apumpi agahal. Agatohdoh jeng chu hal theng ding ana. Thupi mong mong hi. Hichan geiya chu kipe theng hi chu. Thil thum chu manlu tah a Pakai a dinga chu napeh theng sah ahi. Adalhah in, atanlhah in, achapa jong chu maicham thenga hal dingin ana pe theng e, ipu lui u Abraham in. Tuni in, eiho nam sunga vetton ding nasei kit tautin. Tuchung Pathen in nam pumpi a eikou hijongle, mopohna atum beh a apeh cheh ngansena lentah tah chang ho. Inam sung uva specialist thum inei uve. Pathen akou ho lah ahin na. Doctor Hagin, midang ve hijongle chun Doctor Hagin hinkhoa hung nakihilna thei tamtah um ahi ta chu. Guthem tah, tahsa umdan hethem tah ahin, kua Jordan chan gei jong tep khalou hela, thengsel a dinga, Pakai a dinga, atahsa thengsel a pe. Thina lama thengsel ahi na, tahsa chu. Atahsa Pakai dinga pe thengsel ahi. Ortho specialist, gu specialist nei. Tahsa theng ahi Doctor Hagin. Min amu tah jong smart jing, thengsel jing ahi. Anina a, Pakai in nampi pipu dinga eina lhenpeh u, Pu PS. Nam angailut jeh chun, nam a ding le Gideon a sepai hon, Pakai a ding le Gideon a ding ati bangin, Pu PS in Pakai a ding le ka Pathen, ka Pakaipa a ding le ka nam a dingin tin ahinkho apen ahi. Hallelujah. Nampi lamkai pipu hinkho thengsel mang chu. Na, ama jong hung kitilkhouna thei tahtah chu. Adang jong um nante hijongle, Pakai in atun dungjuiya. Idam uleh, ama hi nam pumpin gamtep gam, nam pumpi lhun lhun teng uleh, ama jong hi prize khat pe ding um ahitai. Nam pumpi in, vannoi pumpi a peacemaking ho hi Nobel Peace Prize apeh jiu chu. Nampi a dinga, ama tabanga chamna nei, peacemaker, peace lamkai umlou ahi. Aphotchetna chu keiman jong kahe, Pakai masanga jouse pung kate. Chamna dei dan dan chu, Pu PS mol chu, chakhon ahi. Hichan geiya chu chamna dei mi chu. Nahet them uvem, namat them uvem kasei chu. Pupi Jesu Pakai in mol ati hin, chamna dei dan dan chu. Na, non-violence, Mahatma Gandhi sanga jong chu nem chet hi chu, pum nem a nem na. Ipi jeh inem, Nobel Peace Prize sang ding hi chu, Pathen in apeh teitei ding ahi. Chamna nei mi mong mong. Ajeh chu, ama hi chamna specialist hi chu. Doctor Hagin gu specialist ti bang uva na. Ama hi peace a dinga hi specialist ta chu. Sang mong mong hi. Chamna dei dan, chamna anei dan chu. I nam pumpiu jong, mi tamtah in dem jongle, oimo jongle, ama President ahung kituna kona hi i nampi uva kitha kimat hi ole. Tunia jong Pakai thupeh dungjuiya, chamtah lungmong tah a gal eisatpeh u hin na. Taona puma, mitlhi puma. O, thupi dan dan, hitabang namkai pipu lamkai inei khau hi. Nam vangpha hive. Alungthim pumpi lungthim selin. Kasei banga chu lungthim theng, theng behseh na. Kah le le boi ji kha thu hi chu. Ipi ham le chamna chu dei behseh na. Chamna mong mong. Phula kiti mong mong jama umlou hi. Pakai anga nomtah a, chamtah a kitung jeng ahin na. Hichan geiya hi Nobel Peace Prize peh thei nampi pa inei. Abana Evangelist nu Chinkholam. Atahsa kiu eipon, ahinna kiu eipon, alhagao jong Pakai dinga peh thengset, lhagao lhacha hi. Hallelujah. I nam sung uva lhagao mang man tampen Pakai in seiphat sang lhacha nu hi. Hallelujah. Alhagao Pakai dinga peh theng phat na chu, lhagao mang chu amat thei hi chu. Adang ho hin, akeh khat Pakai apeh u. Alhagao hi apeh nom nailou chu, lhacha dang ho hin. Amavang chun, tunin, lhacha nun abol khel lou chu ipi ham. Kol ho soh a, India soh a kapang chu. Na, hichu Pakai, nampi soh lhacha dinga, tibukim lou vekol dinga Pakai in. Atoh muna kona, Pathen in amal thenga hilai muna kitun sai. Hallelujah. Lhagao lhacha na semin, taona lhacha na semin, lhagao mang, lhagao boina vop ho, lhagao thenglou ho akibotpeh in, lhagao in gal asat in, lhagao mang kamasang tah Pakai in, nachunga kalung alhai e, lhagao mang kadingin tamtah nahuhdoh tai ti. Hallelujah. Alhagao Pakai dinga peh theng jeh a chu na. Lhagao hi cheh cheh jongle ama lhagao hi, thilha te hon lhagao kakichenpi ding e tia Pakai Jesu, Pathen lhagao hin ama lhagao hi akichenpi ding e, anop di dan dan hi. Kichenpi di kangah lal ve ta. Ama lhagao vang hin na. Theng behseh, lhagao mang lunglei behseh ding ahi. Tuhin, ajona in, sopite ho, ikigeldoh theina ding uvin. Hilai a hin kajih in, my dad, my son, myself kati. Kapa, brain tumor jeh a, ati pumpi hung jeng. Akeng hung jeng masa in, abanin akhut ahung jeng in, abanin adang ahung oh in, kah le an ne hung soi jin, kapa hi jeng lih, kon lih ahi kati. Kang kang ahung khang khang a. Ama kansin sunga chu ipi ham kamu cheh chu, tahsa mantam dan hi na. Tahsa mantam dan hi. Keima man kasil jeh a lungnom jeh chu. Nangma man neisil a le atheng in nop kasai. Kapa kansin sunga chun, alunglhaina bang jong kasindoh poi, hijongle kansin sunga kona hi Pathen eihoupina pa chu kasei. Adamlou khat, ajeng khat, hinsin kiti thil nom chu hilou hin na. Ama dinmun dihtah hin kikoi le, damna ngaichat dan chu, hoilai mun khat na chu, ajeng ho jong tibu, hitabang ho akijen a le, dam e ti thu aja le, neipui uvin ti chu, alunga ngaichatna le um jeh chu. Adam nom dan dan chu, tibu kim kei a nei hin. Akon phat, ajen phat a chu chat thei louva, jeng lih a, kitung lih ahin, kapa chu. Athi nin kasei tan, tuni in kapan tibah lhingkei anei in, Pathen avahchoi nom avahchoi thei tapoi, akon jeh chun. Kei vang katibah kilhamset in, Pakai a dinga katibah jouse ama vahchoina kahinkho lhama kapeh ding ahi kati. Hilai ti bukim lou ho toh katao khom nau ni masatpi nang chu, tai kavet lele chu la kidang kasah val na. Kavet lai le, amaho ivet ken khu lou chu. Ahile keiho chun, kei jong chu apatna a kihethem nailou. Oja pi an dim, amaho a mit choi bou ven tile, eimu lou piu chu. Amaho toh katao khom ni chu, kalungthim kidang mong mong hi. O, ti bukim kei a, tibah damtheina, tibah Pakai in man tamtah eisempeh pau chu. Amaho kamu a konin jong chu, nasatah in kakitilkhou be kit in. Tahsa mantam dan chu na, tipum mantam dan chu, value chu, o. Ti bukim lou dinmun in chun khatvei, nikhat bouseh jong amaho dinmun ding tang u, kikoi phot phot tang. Akhut tia le, atheng lou iti nahet ngam dem, nasunga chu. Ibang tahsa mantam tah sunga. Kachenna thei alhom tai ti chu Pakai in na. Lungin nget, thinglung aneh bangin khun, kachenna thei lou, asung hi ana sigam tai ti chu. Ajat jat ihet uva, thenglou bou chi tahsa isuhboh deh pau chu. Tamai mong mong hi sopite ho. Natahsa mantam dan hetlou jeh chu. Kapa kansin sunga chu, jumnam khonung a, lhani jen, exercise kabolpi, tai kakai jin kapa chan. Adam nom nana, lungthim chu kamu jeh chu. Lhani sung kijen la phat la phat chom lou. Adam nom dan dan chu. Ti bukim kei ni a kilham thei lou pa chu. Pakai in, hiva kona chu, nasatah a eitilkhou. Ahung che che nei le, ji kanei in, cha kanei ta. Kachapa, Manglungmon kiti in, kum 1 le lha 10 alhin in hin. Jan man lou hel in phai a Mother's Care kapui uvin hin. Lamka a hin atan ta. Kimchoi in an dop lha, an puh lhai le, ana kon ta chu. Oxygen kitup ma kachiu na. Ana kon tai. Film a ivet vet ho khu. Chinia chu atah tah kituh ta chu. Ana dingdoh ta din glass panga kiding na. Khovah ichapa chu, electric shock an bol lou na. Ahingdoh thei khat ham tia, thum vei li vei an bol. In vet chu, nop vang nop lou hel ahi. Mi am ho kha lou vin ti banga na. Asat dan chu, chinia chu, phat tah kan he. Ahile abanin, gal kipat konin kachapa nina kanei kit tan, normal katry nauva chun, naobu sunga chun, athi dan tan na. O, chapa, chini kho cha kidan na, meng chet kap kap kit ve tu. Ahi chu ama ka kin ham kiti chu, kipah tah ka um a thisa hung kidop dop pi. Si phai, chapa thisa, ahing changa nop tah kinem chu, mai ahung kikoi chu nom lou hel ahi. Hichea kona chu kakikhel chu. Katahsa kivui poi. Kahinkho mantam dan hi kahin kihet be kit chu. Hinkho mantam dan na. Hinna mantam dan pa hi. Mantam mong mong ahi. Hiche hinna pumpi hi Pakai in adei ahi. Nahinkho keh khat jong adei lou pi chu. Hinna pumpi hi Pakai in adei. Ahile, myself kan ti kit in, keima kan ti kit in. Keima kahung kikoi kit in. Hilai a, kan koi lona pa chu ahile, keima kisei pong katin. Pakai in. May 27 nijan in, Doctor Hegin akou masapen in, aban Pu German akouvin, athumna in, kei in kou tai. Amani chu le nam ngailu mong mong a na. Nam ngailu mong mong a ithon jeh a chu Pakai in akou lhon hi chu. Amopohna ding jeh a khat chu gal langa khat chu. Athu hing ho tatdoh ding ha. Adamlou gul a chang kisukhot jen dinga Pakai hoitah ngansena thilpeh peh. Athumna a chun kei in kou tan kaga lut in chun. Tuni chan gei nama dingin panna nanei poi. Hiche jouva chu ipi asei em. Kadinga kipe thengsel mi nahi. Kadinga kipe thengsel mi nahi ati. Tunin Pakai in November 14 ningkum Children's Day chun Pakai in aphong tan, taona pang dinga kalhachapu jong tuni in achan ding thil ho jong kihet thei tai. Kapeh thil ho, achan thil ho jong akihet thei tai. Hiche chu taona a kona keima lungna tohkhah u photchetna ahi atina ahi. Hallelujah. Nam pumpi u taona a Pathen isuh lunglhai pau photchetna khat a Pathen eisem tai ajeh in kakipah in ahi. Thil dang in vang, mi dang imacha kapha poi ahin vah Pakai in. Kadinga kipe thengselna hi ati laitah chu. Hiche laitah bou chu Pakai lung katohkhah nai bou ve. Kei jong kapha deh poi. Hin tuni hin sopite ho, itahsau jong Pakai ding pe thengsel u tin, ihinkho jong Pakai ding pe thengsel u tin, chujongle ilhagao jong Pakai ding pe thengsel u tin na. Ipeh nga nga lou le, atahsan lou ho jeh in boi pou te. Chomkoi phot ta diu tin sopite ho. Nang le nang kiboipi phot in. Natahsa, nahinkho chu, nalhagao chu Pakai dinga napeh thengsel hinam na. Ajeh chu Pakai lhagao galsat dinga eikou u ahi. Ipi le phat jong chu tuni muntina shutdown kibol ahin na. Ahung sot jep tan, Pakai min kingaithem u tin. Tuhin kitilkhouna dingin la khat. Akineosah lou chu hilai mun a hung thei lou ahin. Lhagao gal isat diu hi, natahsa gal chu kisat in. Athenglou abuh toh jing kikhen phot phot in. Nalungsung nahinkho gal chu sat in. Abuh kiti mong mong chu vantil kilhon pansatna anei bou ve, lungthim buh chu. Chu jouse chu sep lhau te. Tahsa ngaichat mihing lunggel chu sunem u te. Abanin Pakai in lhagao u dei. Ilhagao u chu Pakai dingin pe thengsel u te. Thil thum a thenna chu inei tete u ngai ahi. Tahsa thenna nanei ngai e. Lungsung thenna nanei ngai e. Nalhagao jong athen tete ngai ahi. Milim ho toh Pathen kikop thei lou ahi. Maibi maiba kom toh hilai mun kijon kop thei lou ahi. Pathen kom kiche tah a ibel ding uva Pakai in eikou u ahitai. Hijeh chun thenna, thenna, thenna hinkho mang dingin ti chu Nu Chongneo asa ding kan deilhen in kan got ahin. Pakai min in ama in hung san tin, asa thei jousen jong lunggil in najui u tin. La ho thu ho hi sopite ho, thu ngai ji la ngai ji hi achang joh khu ngai ji leu chun na. La sah jong khu ala chang gel puma, ala chang bou nagel a la nasah toh, muntin gamtin nagel a la nasah toh kibang lou hel di chu. Ala chang khu phatah in lhai le chun, lhai le chun damna nanei tete di chu. Phatchomna nanei tete ding. La chang khu lhai u tin, vel u tin na. Nu Chongneo hin san tin, hichang thil thum a dinga chu midang jong tao pou te, itahsa, ilungsung, lhagao thenna dingin eisop thengsel Pakai koma ina tao diu ahi. Pathen vahchoina dingin thenna hinkho ti la chu ana sa te. Nauva din phattheiboh peh tahen. Kisei ngaina le Pathen thupeh initnau vetsahna jong hintin, chule thina poimo dan vetsahna toh, eima a Israel ten abuh atan lhah bang uva, gamtheng lo ding ihi jeh uva chu, kisuhtheng angai mong mong e ti photchetna in, ipu lui u Mosi jong Joshua jong Pakai in akeng chu asut lhah sah in, lungset tah in Pakai min a nading ute. Avetsahna ibol diu ahin na. Amalanga um ho jousen, keng moja but aum ahile, Pakai min a nasut ute. Anunga ho jouse chun lungset tah in nakeng chu sut uvin lang. Pathen kiphonna mun hi mun theng ahin, ilu diu jong gamtheng ahi, thina poimo mong mong e. Hia peilhah, dalhah, sutlhah tampi angaichai. Hin tuhin sopite ho, Pathen aw ja hitap. Isaiah themgaovin, van laltouna Pathen atou chu amu tan. Avel le seraphim te in lhaving gup cheh anei tauvin, van laltouna toupa Pathen chu achunga chun seraphim hon akihou tauve. Atheng, atheng, atheng. Pakai hatchungnung, vannoi pumpi aloupina dimset atiuvin ahi. Thuphon bung 4na chu sim ahile, ganhing li ho, upa 24 ho, ganhing li ho chun van laltouna toupa chu aum, aumsa hung kit ding. Atheng, atheng, atheng. Sun le jan in cholnga lou hel in ati, ati jeng uvin ahi ti chu. Sopite ho, khang som pat ti ichan na ding u le, leiya jong vana jong gamtheng iluna ding uva, thenna, thenna, thenna poimo e. Midang boipi poute, hiche chang thil thum a gal chu jou phot ute eihon jong. Na tahsa gal chu jouvin, na lungsung gal chu jouvin, na lhagao gal chu jouvin. Akhuti le nam pumpi gal jong ijo diu ahi. Hallelujah. Hin tuni nikho in hichang thil thum a chu ithenna ding uvin, Pakai thisan songin, Pakai min songin, Pakai lhagao songin, Pathen henga hiche thenna thum ho chu Pakai aw ja ahi jeh uva ithen teitei diu thu ahitai. Ikilhon khom theina ding uvin, gamtheng ilu khom theina ding uvin. Van miten jong ka van mun khu, aum u khu, van mun ahi jeh ahipoi ti chu. Ka angsunga um khu nom asa uve ti chu. He Pa theng ahi, panchate eimin bol tal. Sakhi apisan lai le, anou jong sen ahi tiu hilou. Hiche nu khu ahung khoh diu ahile, nu kei ti jiu hilou ham. Ipau theng chu nang nathen di chu me. Thenna tailon Pathen akimu poi. Hin tuni nikho in Pathen henga phatah in thenna hinkho hi, sanctification, holiness, sanctify kiti hi, thenna hinkho hi process ahi na. Nikhat thenga koima theng lou hi. Thenna pa hinkho chu iman jing, idal jing ahile, lhagao gal chu isat jing ahile kitheng ahi bouve. Sat louva kitheng thei lou ahi. Hichun isung uva hiche gal lenpen, hiche gal thum chu na, ijona ding uvin Pathen koma lunglut tah in, Pathen athengpa gel pumin lunglut tah in taona nei utin. Tuni program ho toh itaona ho jona keiman hin nei tange, tao ute.